Uttar Pradesh Agrani simi teisa haino haiwana jangnai koktoma kasawi phaipio kha. Ar jagani kaisa hotel first floor ni simi khoroksa bwrwi sakani hoite khlai phaika abobo sagori kwrwi khlaiwi. Ogo na khnamani yagulo joto borok lukurokno uplakapla wnglaijak je tamni bagwi kujuk sakani omo haike khlainani nangkha tei bini sago je ri tongnani nangmani o ri rok khe tamo kwma kha tei tangwi kwma kha bo sak sak de theima kwlaikha naikiba boidibono bwtharkha. Oboni ukologo kwbangma no hwijak kok rok tongo tei o hwijak kok rokno no tinini video o salainai hinkhe video no puilani hoite paithak jora jora swngnai tongdi haikenaro full story saimannai obo wngkha real gotna. Thangnai 3 din ni swkang gotijak kok. Ar jagao kaisa hotel tongo tongjaknai tei first floor ni simi khoroksa bwrwi sagori kwrwi khlaiwi phurisa khlai khlaiwi phaikha tola phaisingo hinkhe khlai phaimani yagulo o bwrwi to kun phano silia phiaba bini gana gini tongnai rok nukpaikha bini sagori kwrwi tei obo kahai nukjagwi baksa keba mokol kholop baikha tamni hingkhe aro kunu thui rok nugui mokol kholop maniya ar jagao o bwrwini sagori kwrwi baksa keba photo roko capture khlai narakbaikha thui lalani tei obo phunukjaknai photo ya abogwi ang norokno bo o photos rokno phunugui mangla hinkhe belai kheno wanajaknai kok bahaikhe khlainani nangkha omo kahai hal khlaiwi. Uttar Pradesh Agrao Mangalbarni dino Shastri Puramni kwrwi Lodi complex ar jagao kaisa hotel The Heaven bumungwi adino a jagao oprakapra wnglaijak borok rok yang waisa khaprumo ayang waisa khaprumo joto kirikoro wnglaijak. Omo kahaikhe bwrwi khoroksa no hotel sakani hoite khlaiwi phaima bai joto no wanalaijak. Bwrwini sago to kunuri kwrwi tei bo aswk kujuk sakani hoite khlaiwi phaiwi sago belai kheno dukhu mankha bo belai kheno serious condition o khlaijak a jorao bokrok rogo phatipaikha yakung yak rok joto phatijak. Ogo na gotimani yagulo a jaga joto borok no rubiwi nailaijak a borokni bisingo no khoroksa borok police rok no inform khlai rwkha police rok bo bisiler yakarwi ar thaio logi logi no phai sokpaikha phaimani yagulo kaisa chador bai o bwrwi no kholobwi kunu kok saya kwrwi garani no kaisa hospital o emergency khlai chlanglai thanglaikha tamni hingkhe amsa kujuk sakani khlaiwi bono banchirwi de mano banchirwi maya belai kheno serious condition o khlaijak a jorao a bwrwi abagwi police rok bisi yang ayang kok sungya karwi o bwrwi no puila khosaka abni yagulo kheno garani no kaisa hospital o tlanglai thanglaikha. Ogo na gotimani yagulo o bwrwini logi je tongnai bini dol rok tei hotel ni staff rok bo sujok nai joto farar eba keba kharwi thangbaikha. Phiaba ar jagao tongo hotel ni owner o hotel ni owner no police rokni hirasa bo narwgwi pustash khlaiwi tongo tabuk police rok. Phiaba o bwrwini logio je phainai borok obo hingkhe police rok bono naisani jora eba keba sujok naiwi tepsa khlaiwi kharwi thangkha ar jagani. Aboni yagulo kheno police rok jephru hotel ni je jagao borok room tongo ar jagao thangwi naimani yagulo kwbangma no proof eba keba surak rok mankha tei wall rogo swijak mankha happy birthday hinui. Hotel ni owner rok no swngmani yagulo kheno ar jagao saimankha birthday celebration khlainani bagwi ar jagao room naharo hinui saimankha. Room o je birthday ni nangmani manwi balloon tei kwbangma sajokjaknai manwi rok bo mankha ar jagao tei ar hotel o tongmani tei baki room rok hingkhe off mamang manbaikha ar jagao reception o list check khlaimani yagulo je detail rok check khlaimani yagulo saimankha bwrwini birthday celebration khlainani bagwi ar jagao bo tei bini logini borok rok a hotel o kaisa room naharkha birthday celebration khlainani bagwi tei ogo na gotimani yagulo police rok hotel ni CCTV footages rok check khlailai tonglaikha tei hotel ni joto record rok no bo checking khlailai tonglaio
O bwrwi no Pachhimpuri ni kaisa private hospital o admit khlaiwi narwgwi tonirikha. Police rok hingkhe tabuk o joto gotna gotimani mamla rok no judge partal khlaiwi tonglaikha tei hotel ni joto CCTV footages rok no kaisa direction thamani CCTV camera footages rok no manchui nailai tonglaio. Tei hotel ni reception checking list rok detail nai akoi o bwrwi ni logio o birthday celebration din no sabo phaikha oboni detail rok bo tiklaiwi tabuk je borok kharwi thangnai bobai phainai o borok no bo naitungnani chesta khlailai tonglaio hingkhe bwskangni salo tamo ongno tam ongya sabo bono bwtharka tamni bagwi bwtharka o borok joto nugui mannai phiaba oboni update tabuk sukjora saimanya ko jodi no saimanka hangkhe norok ani channel ni bwkhaktwi saimannai hingkhe ani channel o katal hingkhe channel no subscribe khlai di pas ni bell icon sinano bo tapao di tamni hingkhe jotoni slai swkang norongthani ani video soginani bagwi sabo bwthar nainani muchungui tongkha hingkhe comment section thangwi comment khlai salai di.